Ta kobra-m 1500 skudu pa e pentia-m. Kre pensa ma mi e dudu. Dinheru ka na txon ki ta panha nau. Mi N sa e pentia, N ka manku. E bo spera mi N djobe-l un kuza na Facebook li N distrai kabesa pamodi oxi go dja irita-m propi. Algen di oji en dia sta tudu spertu. 1500 skudu pa pentia-m. Ha! Credo, forti i feia. Keli kre Deus sta kansadu kantu fasel. Xa N pol un kumentariu li propi. Hum. Ah, xa N torna djobel dretu li. Ih! Linda. Kirida. Na sertu go. Nha ginti, kel-li trena so riba skese di baxu. Dje fika riba largu baxu miudu sima funil sakedu. Xa-m pô-l un kumentáriu li tanbê. Nha amigu, bu sta bazofu sen. Oia kel-li, tudu óra ta ben pô fotu del ku se maridu na Facebook. Nha amor pa li, nha amor pa la. Ta falta mata kunpanheru dentu kasa. Txan pol un kumentariu li tanbe. Nhos amor é un izenplu pa mundu. So trosa. Nha genti, Itelvina Lopes tanbe, kel pistana la ka sta ben pintadu no. Des ki es sa ta kritika-l kel pistana la ti inda e ka konpo-l. Forti mudjer ki ka ta obi boka mundu. Xa-m pô-l un kumentariu li. Bu sta linda kirida. Bu fan numeru un. Kre nase dia nhu son kontenti. Djobe kel-li. Abo é po fla coronavírus obrigadu. Pamodi gosi ku ta sai na rua bu ten ki po maskra ba boka. Ta sukundiu kel boka largu la. Dja po un kumentariu li. Nha amiga, bo é linda. Ka ta fladu ka ta ruidu. Asi propi. E ta bira bazofa ki odja. Kel-li krê ka djobe na spedju antis di faze fotu. Fórti bistidu ki fika-l trisidjadu na korpu. Dja e fika sima txoris sakedu, ka fika-l bunitu nau. Dja N pô-l un kumentáriu li tanbê. Nha amiga, bistidu li fika-u kanpion. Ta trosa. Eeh keli go é bunita. Nah keli go é bunita sin. Xii keli ka ten nada fla. Ka mesti kumenta. Keli nka mesti kumenta. Ah nka mesti kumenta. Hum. Nha genti oia kel otu li. Fika so ku bazofaria. Bunita. Korpu bunitu. Bazofa sin. Ami N ka sai pamodi ki tudu omi ki ranja ta larga-l. Tudu omi ki ranja ta larga-l. Stranhu go. Mas o menus gostu na fotu e tene un monti. Xa N pô-l mas un li propi pa da-l forsa ku koraji. Gostu. E bo. Xa N ben djobe kumentariu na nhas fotus li tanbe. Aia. Si N atxa un algen ki poi li ma N sta bunita ô ma mi é bunita, N ta blokia se donu gósi li. Pamodi ami ningen ka ta fase trósa mi. Kel bo é sértu. Dja N sta fartu di, fartu, fartu di falsindadi di algen. Algen falsu sima mi li, lonji mi. Sô mi ia txiga.